Not so fast, Lawrence. Dydy hwnna ddim yn gorffen eto, achos mae ganddyn nhw piece o metal arall. Oes. Felly, mae rhaid i fi trio chwilio am ffwrdd. Aha, na chdi. Ah, piece of bendy nail. Oce, okay, rhoi hyn mewn y bag. Na chdi. A wedyn, unwaith eto. Os mae yna rhywbeth arall? Oh well. Perhaps not. Let's call it for a day. And then, wedyn, ar gyfer canlyniad. Wff, dyna ni, ar gyfer, ar ôl dwi wedi gweithio yn rhy galed iawn yn yr ardd, ble mae ganddyn nhw eira, am Ffrangeg, le tiege. Wel, dyma tipyn rhyw o metal dwi wedi darganfod. Mae ganddyn nhw y pin ar gyfer rhoi pin i nitio ar gyfer dillad, a wedyn mae ganddyn nhw bendy pin a nail. A wedyn mae gennyn ni bendy nail, y nail arall. Da chi wedi screw hyn i mewn, achos dyma pan da chi wedi gweld y llinellau, felly fydd y screwdriver yn gallu screw i mewn drwy coedwig y nail arall. A wedyn mae gennyn ni trydydd nail. A wedyn mae gennyn ni bendy nail fawr. A wedyn mae gennyn ni three pieces of nickel. Dwi ddim yn quite yn siŵr iawn na beth yw hwn, ond the metal detector has detected that three of those little things are nickel. Oes, ma' hwn yn wir. Ond y peth diddorol, mae ganddyn nhw cylch rubber neu rwber, y cylch rwber. Y cylch rwber pwrpas yw hwn. Da chi rhoi hyn ar y handle i exchange. Wel, da chi wedi trwad, beth ti'n galw hyn, metal lever trwy y rubber. A wedyn da chi wedi adjust the lever so that you could just as well choose what sort of speed you're going for while driving a tractor or car. Oes, mae hwn yn cylch rwber, da chi wedi handle, oes, a handle, y lever handle ar gyfer controlio y speed ar gyfer tractor neu y car. A hwn, mae hwn yn bonus. Dwi ddim yn siŵr iawn be da chi wedi galw, ond dwi'n meddwl mae hwn yn relic y dydd. Mae hwn yn peth da iawn be dwi wedi darganfod. Ie. Yeah. Dwi'n meddwl mae hwn ar gyfer rhoi cefnogaeth i'r adeilad neu da chi wedi assemble gyda unrhyw eitem metal. Ie, yeah, na chdi. Yeah, dyma'r canlyniad. It's been a good hunt, I have to say, with many thanks to that. Gyda diolch i'r metal detector, ac hefyd gyda diolch i hwn. Ond, of course, mae rhaid i fi glannu hyn a wedyn. A rwan, dwi wedi glannu esgydiau achos mae hwn llawn o dirt. Mae llawn o cachu dan yr esgydiau mewn hyn. Oes. A rwan, amser i ddeud i stopio a gobeithio nes i mwynhau. Ta-ta.